Numidangi matamni, Chanu du chak chaba ngamda, tufak tufai chanduna leiri. Chanu, lao, mamana chak thiyorabani. Chanu fuk hawatana. Tamo ilamdre, ngasai Rina ka chapot yam chasilai. Pare pare, adudi horen lamakando ina charo ko. Hoi tamo. Khaba hek thoki baga, Chanu du. Nauda call tawi, adubu off leki. Numit nini haukraba matung, lembasu Imphal thadoknaba, airport tamna, kunjo amadi Sunil na thilakli. Bye, pao dum phawra uko. Phawrakaniye, nangsu kana honaw ko. Hoi, nangsu ne. Aada leiraga natana taba wakhal khanganu ko. Nathauda pukning changduna mi oina bo honarakadabane. Hoi bye, ado, babaje khara yingsinbiramu ko. Kunjo machagi wahaiduda mamaidu leithoktuna mapi teithokli. Kem khalunuse. Nangi babase aigisu babane. Aigisu ichana papa khang phabani leisidi. Baba, nacha chatlukige, phajana leiramu ko. Kunjo du pirang ihauduna. Baba gi thoi, nakok phau chiktana layu ko. Ichana ninglibadumak thungba oiro ko. Sunil da amuk konsinduna. Happy journey, bye. Lembadu mapi teithoktuna manungda changki. Matam kharadi hauki. Naugi pao mata taba phangkidre. College karakadra khana ngaijari, adubu karakidre. Chanu naugi mapau taningbana, angaubi haibada oiri. Off leire haina khanglaba phone du hanjin hanjin tausinbana magi mathau oiri. Chanu gi matauda Rina amadi Tinasu nungaitaba haibadu oire. Makhoi lampak machi amada tumina tasinduna famle. Rina na. Chanu, nang soidana bera karakani. Nang nasado yengba ngamdre. Chanu du tapna. Ngasisu danaw karakidre. Tinasu. Parese, horen hankibadane, mayum thiraga hekta changurase. Chanu mapira chenduna. Danawdo, awafamdadi taramloi ko. Tinasu. Kaidawai tadoino, horen hangase, se, kaishu khalunuse. Nangi na tawse uraga Chanu, ekoine hena nungaitre. Asumna class loinaraba matung naugi mayum thiragli. Rina na. Antaki se wayamdaw male. Chanu su. Rina, nangamta ko. Rina du imong lumda mangak thangkatuna kon kalapna kauri. Kana kana lege. Konjel du taraduna Chandra thoklakli. Chanu na nason pikna. Rina, chumme. Danawgi mayambane. Chandra du ngakna. Ichan singbu kana kana. Aikoi naugi mamanabi ngaktani. Nau college karaktabaduda magi nabadubu khara farabra hangba lakpani. O kakalo sida hekta phamo. Chandra imungda changki. Chanu su khangnima mabuk adu yam phattaba. Ai kai oiramgani haiba phau khangdaba. Nabaga lairi masamga loi phoidetke. Ibema mi mayumni ko. Adumaina tawradi ai mangjakhini. Ngaihaki matung Chandra su tholaktuna. Ijan, aikoi naudi koiba chatki haine. Chandra ki wahaidu tabada Chanu mapira chenkiba khanghaude. Rina du ngakna. O magi hakchangi pibamdi. Kaishu tawdreda, numituda dumakkalle. Ngasai nupi ama laaga puna jaminakibane. Noibu kana kanano. Kari haigadabano. Aingora sum hairamodana. Wahaidu tabada Chanu warauna machinani du siksinduna. Yarani tamo. Kaigumba laadi Chanu na naba thuna pharo hairame haiduna amta tambiyo. Kare
Chanu. Chandra ngakna machinda sonjarai. Rina, chasilao. Chanu Rina bu chingduna thuna mafamdudagi puthoki. Rina du sauna. Kaino, yampakti naudo, kaimtaga hairaktaba, mana koibaga chattana. As, yare, ayum chatninga lao. Chatning ni nang. Horen aduna kap-kaptana cinta tau layo. Chandra sofa duda famthaduna sor sangna hondokli. Mangi sutoklaktuna. Chandra, hauziki nupi machani dubu kana no, kay hayram nino. Naw hang bala ambane. Ha, naw hang bane ba? Hoi ma, masam kara sang bidune. Akoi naw ka khangnaribado, Chanu haribado. Mangi du nungaitana. Nang di kari haraga chalan kraba. Ima, siwa si tokse. Baba di kai lehoge. Nang baba di halaktrine. Kaino, office matam di loirina. Aduga kamaina hausifa. Ay amta phone tawriki ma. Chandra imung da changki. Mangi nungaitana sofa da famthaduna mapi sintharakli. Numidangi matamni Chanu gi maithongdi awabagi mamitana thanki. Thabana. Kaino ichathoi bisibo. Hanta kaino mana tawisibo. Nangdi angang sida karimta hangbidrabo. Hanglibani sukhum khumdi. Kaishu tawdi dai. Aibu kari haina hangadabano khangdre. Khabadu thoklaktuna. Ima, Chanu tholaktribo. Tholaktrine, nang amta kobirucho. Natradi chaning de soi hairani. Khaba machangi kada changlakli. Chanu thongnau dugi machi yamada tasinduna tumin leirame. Khaba machangi manakta famthaduna. Chanu, nang buna sangamdrabo. Tamo, ai kishu tawdiye. Nang se yi chanine. Nangi maithongda tariba mamido tamo na khangloi khanbro. Ima ka baba ka zu nangi khanbada nungaitrabane. Hayo se, chanbu karina ning thungdaba leirage. Aigi ningba thungdaba kaishu leikti tamo. Aina hanta kitang lembasida moina pakaliraba. Masidi, lao ko, chak theorabane. Mayam loina ngai lehorabane. Tamo, ai. Wa makatarno, hawalo. Chanu upai leita hogatki. Chiklaba hingi matamni. Chanu tumthaba ngamda nauda phone du call tawzari. Adubu aduma off leiramki. Danau, karinu tawisibo. Ai danau bu ningbana ngaure. Mapi sintaraktuna. Natte, aigi thamoini yade. Ma hauzik fau banaduna leiramkini. Aigi saktam udana. Aigi konjol tadana lengamdaba aigi danaune. Kaidawnungda aingondagi lapnaba silaoi. Danau. Ahingduma nonganba ngaibada awaba haibada oiki. Asumna nongaladuna college kanarakli. Dinana ngakna. Kaino. Naunaba dumaina tawbrane. Aigi thazadeda. Rina sukumlai. Mayambanabu kamaina oidaba ngangdoino. Numituda naudinaba dum phari haina. As yam saungningi. Asengbaga oiramadi khangadabane. Yam pakti nupa haibajase asingaktane. Chanu du tapna. As toba. Danauna kaishu tawramoy. Ibema nanga mahenman greko. Nupa du dabu asuk thazaribasibu kaigino. Asengba khangladine nungainima. Nupinina ekoidai tawsitaba yabra. Mitkup kharagi tungda nau changlaktuna. Chanu naudi lae. Ha. Chanu du harauna maidu leithorakli. Ure nauna changlakli bado. Chanu naubu uzarabada awaba kaya khudakta duma kokchaki. Harauna fu hawaduna nau tamna jensen jaraktuna. Danau nasa kashu tawdrabo. Now, hainadabagi saktam uttuna. Ahoy, kashu tawdre. Classida sumaina wari sabase, auba mina phazade.
Naugi wahaiduda Chanu ngakna maya karai. Matungda tawgano. Masi hairamlaga Nau magi famfamda changduna famki. Chanu Naugi matawduda ngakpana loikre. Tapna magi famfamda changlagtuna tumin wala ngangdabi lay. Rinana kay hairino nauna. Chanudu kaysa kumda tumin mamay non tajay. Tanjaduda oja changlagtuna class haurame. Class tawri haibadani Chanugi mitfamdi nauda thamjari. Naudu Chanuda hanna faw yenglagtaba makai thawsadana layriba mawngduda Chanu hena dum ningamdaba fawri. Asumna tawrakpana breaki matamni. Chanu mai laythokpada naw layramdabaduda hawgatuna thirakli. College ki mafam mayamba thiba yaba thirakli. Adubu fangba kauba layte. Kaina thangda canteen famduna layrame. Chanu prap changsinduna. Danao. Kaino. Danao, waring agtasase. Pamo. Mapam sidana ti, kaidano majatse. Mapam sidane, ay laik tambalakpane. Ngaw balakpanate, nang hainingido, mapam sida hayo. Danao. Hayo, kay hainingino. Chanudu, awawadu fata januna famtay. Now, coffee taklibani. Adubu Chanu na famtabadu hanna faw yengbide. Naugi mataw hena wadraba haibadu oirakli. Adubu khangjinduna. Danao, hakjang kemta tawdrabo. Ay kem tawdre. Aduga kay college laktriba. Kaning lagi karakani, kaning dabagi karakjune. Danao, phone chatri kaygino. Ay phone paidre. Chanu du khanghaude, khamjaba nanghauda mapi sintharakli. Kay hangdaw layrige. Danao, ay kayshu khanbidrabo. Ay Danao udabada layba ngamdi. Naudu fuk hawgatuna. Ay coffee thakpa loire. Nang lehawgi kadabra. Now, hanna faw yenglamda chatki. Chanudu miyam mangda kapchabadi ngamda laptak na chenthoraktuna lona kapchari. Class haura fawba Chanu changlakte. Rinana. Kaino, kay chakrazano, naudi alayre. As, khangjada masinupise, nauga kainaradine, masoy ngawni. Chanudu mamaylugtaduna famlingay misak ama famtharakpagi sahum pangbada harawna nongkhacharakduna. Danao. Harawramba may thongfat hanjenduna fuk hawgatli. Khoiraba Chanu makut faduna. Chanu, laune, wari sakisine. Chanu du sauna. Asukyam ikaiba khangjasibu nang bawdonglo. Thado khutse. Khoiraba nokduna. Kanan may tiswayda, ngagta wari sakisi.